Хаттар ду даийтина. Аттахьиг доьшуш хьайн пӀелг хьалаайарх, и меттахь бархӀ лаций дийцахьара аьлла. Дуьххьара, аттахьигахь пӀелг хьалаайар суннат ду, и ваджиб дац. И ца айичи, ламаз нийса хир ду цуьнан. Амма делахь и пӀелг меттахь хьебар а, цхьаболу Ӏеламнаха ашхӀаду доьшучу хенахь, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах» аьлча хьалаайа аьлла. Цхьаболчара и пӀелг хьала а айина, латто беза аьлла бех, меттах ца хьебеш. Цхьаболчара и хьала а айбина, меттах хьабеш латто беза аьлла. Цхьаболчара сиха меттах хьаба беза аьлла, вукхара аьтту ара, аро ара дӀас хьаба беза аьлла. Цхьаболчара и пӀелг хьалаайинчу хенахь аттахьиг доьшуш жима саттийна хила беза аьлла. Нис боцуш. Нис а боцуш жима саттийна хила беза аьлла. ХӀорш дерриг мегар долуш ду. Делахь и пӀелг сатто беза бохуш долу хьадис, и хьадис достоверно дац вай. Делахь гӀоле дерг нис латтабар ду. Амма меттахь хьебар беза те ца беза те аьлча, иза Ӏеламнахана юкъахь ихтилаф йолуш ду вопрос. Амма гӀоле дерг, тоьлуш дерг а, нийсонна герга дерг а, хьалаайина латтабар ду пӀелг, аттахьиг деша дӀаволавелчхьана дуьйна салам даллалц. Меттах ца хьебеш. Меттах хьебеш мегар ду, иза а мегар ду. Куьг охьадиллина хилчи мегар ду, меттах ца хьебичи. Делахь суннатан герга дерг а, нийса хиларна герга дерг а иза. Нана пӀелг а, юкъера пӀелг иштта го бина. Хьажо пӀелг иштта дӀа а бохуьйтина, иза айина латтабар, аттахьиг деша дӀаволавелчхьана дуьйна салам даллалц, хӀара нийсонна герга дерг ду.